أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Суратул Кафирун. Аль-Кафирун аьлла долу сурат. Аль-Кафирун бохург керст нах бохург ду. И сурат Маккахь доьссина ду. Маккахь доьссина ду аьлча, вай ма-дийццара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан асхьабаша хӀиджрат далале хьалха доьссина долу суратех сурат ду хӀара. ХӀокху сурат Ӏалашо хӀун ю аьлча, Ӏибадатангахь АллахӀ Ӏазза ва Джалла и цхьаъ вар, везаш хилар чӀагӀдан. Ӏибадат, муьлхха Ӏибадат делахь, иза АллахӀан Ӏазза ва Джалла цунна бен хила йиш ца хилар. Оцу ширкаха а, ширк охӀлонаха а гена хилар гойтуш. Ислам динаний, ширканий юкъахь йолу башхало билгалйоккхуш. Ширкий, исламий бӀостанехьа хилар, уьш цхьаьна ца хилар гойтуш. Цундела тавхьид а, Ӏакъидат, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цхьаъ хилар, иза бен шен Ӏибадатан хьакъ долуш цхьа а ца хилар, иза ислам дин бух бу. Ислам дин хуьлуш дац шегахь и ца хилча. АллахӀан цхьаьна Ӏибадат деш, ширках, ширк охӀлонах хьо гена хилча бен, хьан ислам дин кхочуш дац. Цундела Маккахь дуьйна, дуьххьара дуьйна, шадолу дукхах долу аяташ, дукхах долу сураташ Ӏакъидат, тавхьид дуьйцуш, АллахӀ цхьаъ вар дуьйцуш, ширках гена хилар дуьйцуш, ширках цӀанвалар хилар дуьйцуш даьхкина ду. ХӀунда аьлча хьан тавхьид нисъеллачул тӀаьхьа бен, Ӏибадат АллахӀан цхьаьна, Ӏакъидат хьан нисъеллачул тӀаьхьа бен, цул тӀаьхьа хьан кхидӀа Ӏамалш къобалъеш ма яц. «لئن أشركت ليحبطن عملك», пайхамаре, ахь ширк дахь, яккхий, хьаькхна Ӏамалш дӀайоккхур ю хьуна, «ولتكونن من الخاسرين», хьо тӀаккха хилларг хир ву хьуна эшам хиллачарах. Цундела цхьаццаболу пайхамарша, уьш тавхьид тӀера дехьабевлла а бац аьлла, Ӏеламнаха дахкадо-кх цара, хӀунда аьлча Ӏибадаташ, хьан АллахӀ цхьаъ вича бен, хьан къомо къобалдича бен, ширках уьш цӀанбелча бен, хьо ламаз, марха, кхидолу хьо дехьа волуш ма вац, хӀунда аьлча и къобал хир доцу дела. Важа хьан цӀена хилча бен. Цундела оцу къомо тӀе ца оьцуш, тӀе ца оьцуш, и тавхьид, ширк тӀе ца оьцуш, Ӏибадат тӀе дехьабевлла а бац аьлла, Ӏеламнаха дахкадо цхьаццаболу пайхамарша. Вай пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша верг ца во вай, цхьаццаберш. Вай пайхамар, цунна АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо тавхьид дӀаязъян 13 шарахь, тавхьид дийцина, тӀаккха Макка, Мединате хӀиджрат цо динчул тӀаьхьа, тӀаккха цигахь доьссина ду дукха ахкамаш. Хьажах лаьцна дерг, мархах дерг, закатах дерг, дукха дерг, уьш хӀиджрат динчул тӀаьхьа доьссина ду. И хӀиджрат далле цхьа кӀезиг хьалха жимма, Ӏеламнаха жимма къовсамаш бу цигахь. Цундела дуьххьара Ӏакъида, тавхьид. Цундела вай Ӏакъидатехь, тавхьидехь цигахь вай нах реза бан ца хьовсу вай. Йиш яц цхьа реза, юхавала йиш яц, окху сурато гойту иза. Цара хӀун аьлла хилла пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Дика ду, цхьана дийнахь о бохучара Ӏибадат де, вукху дийнахь ахь бохучара Ӏибадат дийр ду вай. Аьлла, Ӏарбоша олуш хилла: «من ساواك بنفسه فما ظلمك», олу. Хьо шеца нисвинчо хьуна зулам ца дина хьуна, олу. Аьлла, тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хир дац, и хила йиш йолуш дац. Нийсо цхьаъ бен яц, бакъдерг цхьаъ бен дац. АллахӀ цхьаъ бен вац, дин цхьаъ бен дац. Цхьана минотан дийр дац Ӏибадат, окху сурато гойтур ду вайна. قل, ахь дӀаалалахь, боху пайхамарига АллахӀ Ӏазза ва Джалла. يا أيها الكافرون, хӀай керста нах, аьлла. Царна шаьш керста хеташ ма ца хилла. Царна тхо вари дайша лелийна дин тӀехь, ИбрахӀим-пайхамар, ИсмаӀила хьадеана долу дин тӀехь ду шаьш бохуш ма хилла. Хьо ву керла дин тӀехь веанарг бохуш, пайхамарига, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела царна дӀахоуьйтуш боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: قل, ахь дӀаалалахь, يا أيها الكافرون, хӀай керста нах, аьлла. Керста нах бохург ду. أي الكافرون بالله, АллахӀ Ӏазза ва Джалла керстанал дина, цуьнан пайхамар харцвина лелаш берш буй, иштта дӀаалалахь цаьрга. Шу керста нах ду. ХӀунда ду шу керста нах? Аша АллахӀе керстанал дина дела. Пайхамар аша харцвина дела. لا أعبد ما تعبدون. Ас со Ӏибадат деш вац шуна, я дийр долуш вац шуна, аша Ӏибадат деш йолу цӀуш юй, цӀуш елахь, идолш ду-кх оьрсийн маттахь. Царна аша Ӏибадат до, ас царна Ӏибадат деш а вац шуна, я дийр долуш вац шуна. Ӏеламнаха даладо да, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина а дац царна Ӏибадат аьлла. Ша царна дийр долуш вац шуна цунна Ӏибадат. А цара Ӏибадат муха деш хилла цара? Цара АллахӀ вуй хууш хилла цара, шайна Далла юкъа хӀиттош хилла цара. Вукху аятехь: «ما نعبدهم إلا ليقربونا إلى الله زلفى». Оха царна Ӏибадат ма ца до, цаьрга тхо Далла герга дигийта бен. Шайна АллахӀна юкъехь хӀоттош хилла-кх цара уьш. Оьрсийн маттахь посредникаш. И хилла цара деш Ӏибадат. لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد. Шу дац шуна, боху АллахӀ, шу дац шуна, ас Ӏибадат деш волу АллахӀ вуй, цунна Ӏибадат деш дац шуна шу. ХӀунда деш дац аша АллахӀ Ӏибадатехь цхьаъ ца во дела? Аша ширк до дела, аша цунна царна кхечу Ӏибадат до дела, цундела аша деш долу Ӏибадат Ӏибадат лоруш дац цунна. Ширк дича, Ӏибадат хьаккхина дӀадолуш ма ду, лоруш дац, и ца лаьа-кх цо. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Шу дац ас Ӏибадат деш долчу Ӏибадат. Царна шаьш деш АллахӀ, Делан Ӏибадат деш ду бохуш ма дий цара, делахь цара ширк деш хилла, цундела цара деш долу ширко церан Ӏибадат хьаккхина дӀадаьккхина. Ас дан ма деззара Ӏибадат деш дац шу. Ас деш Ӏибадат дац боху. ولا أنا عابد ما عبدتم. Со а вац шуна Ӏибадат деш, аша Ӏибадат деш цӀушна, аса ца деш Ӏибадат, я дийр дац шуна, цӀаллиг цӀа. ولا أنتم عابدون ما أعبد. Я шу а дац ас Ӏибадат деш волчун Ӏибадат деш. Иза АллахӀ ву-кх цхьаъ, цунна цхьаьна Ӏибадат деш шу дац. لكم دينكم ولي دين. Шу шайн дин ду, аша юкъадаьккхина долу, аша галдаьккхина долу. Аша юкъадаьккхина дин ду шуьнаг. Шу ИбрахӀим-пайхамар дин тӀехь шу дац, ИсмаӀил-пайхамар дин тӀехь шу дац, делахь аша АллахӀна ширк дийр дац. Аша керла юкъадаьккхина хӀуманаш ду, аша цӀуш еана, Ӏамр ибн Лухьай бохуш ву. Еана хилла уьш дуьххьара Шемара хьавогӀуш, и идолш. Аша юкъадаьккхина дин, шу шайн дин ду. ولي دين, ولي دين, сан сайн дин ду. ХӀун дин ду аьлча, АллахӀ Ӏазза ва Джалла вахьдоссийна долу, суна тӀе доссийна долу дин, и ду сан дин. Сан дин, шун дин цхьатера дац боху цо. Сой, шуй цхьаъ дац. Шу керста нах ду, тхо бусалба нах ду. Иштта хадам беш бу. ТӀаккха окху сурат чуьра дуккха пайданаш бу, царах цхьаберш хьахабийр бу вай. Дуьххьара вай хаа дезаш. Вайна важиб хилар хаа деза вайна. Ширках а, ширк охӀлунах гена хилар. ХӀунда аьлча ла илахӀа иллаллахӀ дуй, АллахӀ шен Ӏибадат хьакъ долуш АллахӀ бен ца хилар, цуьнан бехкамаш ду иза. Цхьа хӀун ду бехкамаш? Иза АллахӀан, АллахӀ ширк деш ца хилар, АллахӀан Ӏибадат цхьаъ дан дезар, ширках, ширк охӀлунах гена хилар. Иза хьуна важиб ду. Иза ца хилча, хьан тавхьид кхочуш хуьлуш дац. Хьан ла илахӀа иллаллахӀ дуй, хьо бусалба ца хуьлуш волу. Иза аьлча бен. Цуьнан бехкамаш ду иза, хьо ширках, цуьнан охӀлунах хьо гена хилар. ТӀаккха, хӀунда аьлча хьо нагахь санна, хьо гена ца волий ширках, цуьнан охӀлунах хьо гена ца ваьлий, хьо кхочуш, хьо ийман динан вац. Хьо дин чу ца веана. Хьо, масалан, АллахӀ цхьаъ ву боху, амма ширках, цуьнан охӀлунах ширк деш волу нах гена долуш вац. Хьан дин кхочуш дац, хьо бусалба ца хилла. АллахӀ цхьаъ ву, шена Ӏибадат хьакъ иза бен вац. Ширканах, ширк олхазарх со гена ву аьлла, хьо цӀена вала везаш ву. ТӀаккха шолгӀа кхин а хӀун пайданаш бу хӀара сурат дуккха меттехь деана, суннат ламазаш тӀехь дешар. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, доьшуш хилла иза, иза Къул я айюхал кафирунин, Къул хӀуваллаху ахьад, Ихласи, Ал-Кафирун сурат, масийтта метташкахь деана ду царах, тӀаваф динчул тӀаьхьа. ТӀаваф ма динехьа, муьлхха тӀаваф динчохь, и тӀаваф дича суннат ламаз доккху, Макъам ИбрахӀим олуш цхьа меттиг ю-кх, ИбрахӀим пайхамарс, Ӏалайхиссалам, и цу ИсмаӀилс КаӀба дуттучу хенахь цу тӀе хьалаволуш йолу тӀулг бу-кх, шайн лекха, шайн йоттар, шайн бугӀа лекха боьттинчул тӀаьхьа, цу тӀе волуш, вай опалубка санна лелош хилла-кх цо иза. Цунна тӀехьа ламаз дина пайхамарс меттиг бу, Джабирс, радияллаху Ӏанху, цу далийна хьадисангахь. Цо, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама, نفذ إلى مقام إبراهيم بعد طوافه فقرأ. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша тӀаваф дина ваьллачул тӀаьхьа, ИбрахӀим пайхамар, цуьнан макъам ю, цунна тӀехьа ваьлла цига дӀавахара иза, юха цо дийшар, واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى аьлла аят дуьйшуш, цунна тӀехьа дӀавахара иза. ХӀара ИбрахӀиман макъамин цига цу тӀехьа ламаз дойла аша, ламаз дойла аша цига аьлла. Ламаз деш меттиг лоцийла аша шена аьлла, аят деша Бакъара чу. ТӀаккха, فجعل المقام بينه وبين البيت аьлла. Иштта, и макъам ИбрахӀими шений оцу КаӀбатан юкъахь хӀиттара цо. Доцца аьлча КаӀбат ду, КаӀбат аьлча макъам ИбрахӀим, цунна макъам ИбрахӀим тӀехьа ваьлла, ламаз дан хӀоттара. فصلى ركعتين, ши ракаӀат дира цо цигахь, قرأ فيهما, цо цигахь дийшар, قل هو الله أحد, Ихлас сурат дийшар цо, وقل يا أيها الكافرون аьлла. Хьадис имам Муслимс далийна. Иштта, хӀара Къул я айюхал кафирун сурат кхин мичахь доьшу, Ӏуьйра ламазан хьалхара деш долу, суннат ламаз дуй, цигахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доьшуш хилла. Иза хьадис Абу ХӀурайрас дийцина, имам Муслими, Дала къинхетам бойла цунна, жайни чохь. Иштта цхьацца меттигашкахь деана, Тирмизи чохь деана, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, магӀриб ламаз динчул тӀаьхьа, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, ша деш долу суннат цу тӀехьа доьшу аьлла, Ибн МасӀудигара дора: ما أحصي ما سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقرأ في ركعتين بعد المغرب. Пайхамарс дукха доьшуш дагадина ца ваьлла ша, ца волура ша боху, ца волу ша. Мел дукха, Ибн МасӀудс, Дала къинхетам бойла цунах, Дела реза хуьлда цунна, маьркӀажа ламаз динчул тӀаьхьа, Ӏуьйра ламаз хьалхара суннат тӀехь цо Къул я айюхал кафируни, Къул хӀуваллаху ахьад доьшура цо аьлла. Иштта, иза дешар суннат ду. Валлаху таӀала аӀлам. Лекха волчу АллахӀа ширк кхоччуш АллахӀана Ӏибадат динчарах дойла вай, ширках, цуьнан охӀланах гена хилчарах дойла вай. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.